Taklai bisi haino hai state level Hojagiri ter kotor panda khlaijakha Ganga twisa rwngnokhlao. Obo haino kotor pandao luajijak belai kheno rwchapmung bai muisumung bai belai kheno gothokjak. Obo haino Tripura hasteni wngwi rwchapmung kwrwng hai khe bo mwsanani kwrwng Lebang Mamita phunukjakha Tiprasani kanborok, takborok. Obo haino culturist ni bisingtwi, dophani sinimungni bisingtwi rwchapmung bai muisumung bai phunukjakha Ganga twisa amchaio. Obo haino Ambassa Dhalai district ni wngwi khopjak koktwmao saimankha, juda juda rwchapmung bai muisumung bai khlaiwi o pandano mwchang rwkha. O pandao phaimanjak phaikha Minister Bikash Debbarma tei juda juda adongrok. Obo haino chaiwi naitongdi Nokbar News. Tabuk aste aste chini somaj teisa agini je tomung chamung kanmung mwsamung rwchapmung teisa agini je chini tomung chamungno teisa kwlwk kwlwk khaiwi chwng sisawi tongo. Chini cherairok, jara sikhitorok, jara somajni sikhito hwnjaknairok, ang nukha, chwng agi bosor kwtal phaikha khai, okra chakrarokno dhup dhuna riwi, bohogo mai kwrwi khaiwi, kwthar khaiwi khulummani nugo agi cherai phuru chwng. Kintu o jinisrok tabuk nukliya. Okra bororokni yakung nangkha khai chwng age khulumma nugo. Okra bororokni ijjot khaimani nugo tabuk. Chwng okra bororokni ijjot ma khainai. Okra bororokno man somman ma rinai. Chini agini tongmung chamungno rokha ma khainai chwng. Chwng jara sikhito hwnjak borok, chwng bono chwng ma naikolnai. Chwng jara sikhito borok hwnjaknairok, chwng nukha chini somajni je tongmung chamung jara sikhito hwnjak borok, borokno jotono khibi ribaio. Chini somajni jara sikhito hwnjaknai borok, borok se chini somajni je romnarwngno manwino romwi narwkya. Aboni bagwino tini hai je khaimung jara organize BSP no belai belai hambai rwo. Karon tini chwngno thansa khai achuk rikha o moncho o. Politics babe chwngno achuk rimaya. Kintu NGO ni bisingtwi tini norokni bisingtwi khai chwngno thansa khai achuk rikha. Belai no norokno hambai. Agami dino ang chongo mo organization BSP tebo agogwi thangthung, tebo program kotor kotor khai manthung, tebo bwskang agogwi thangthung. Khaising Sukla babu sai thangkha. Rajdhani o kebo kang kono dino khaiyakho. Agami bosor 2024 norok rajdhani o khaidi, chwng je line department nangmani, chwng norokno sahajyo khainai, sorkari je nangmani norok rajdhani o khaidi, chwng sorkarno uklogo tongo, norokno chwng sahajyo khainai.